Simpex Company atum tovar kaselam asai ke-oi ajok kacheleng aphan kesung. Dengaon lo apurvo asai ke-oi ajok lo charli ariso ejang atum kitap avarsai kelongponpe. Kheroni pherangke asong lapen SGB atum CEM aphan pinpur alo kapajir. Kardom, neli Karbi Abirta thanmang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Simpex Company atum asai ke-oi pu non malom arve kejangver ajok Lumding NH 4V atovar pen pu Karbi Anglong anat kevangji atovar along kedo a-culvert along non malom arve kejangver ajok adim ingrai etsi motor kepadamji aphan pherememe lo. Lahai asai along Simplex Company atum pen kepangkrever ajoksi culvert anghan kangrai et pen Paipai niphai 18 arni kacheleng amotor do-an ta pachingthon nang rintilo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council abus kedamji aphan ta kachethapdun atum an aphan pasun et aphisi tovar kaheno adim pen aparai anatthu an bus padamlo. Labangso tovar ke Lumding atovar mate West Karbi Anglong Kheroni ahavar kedamji aphan apor NOA pin pen keledap nai atovarlo. Seta nonke bangso longle kangrai ajok ongdung amotor anta khangsi pachiroi laplo. Kedamtang 2002 aningkan Paipai niphai 30 arni pen Dengaon ahithi along ta lo puru mate library ahem kekim kerang ponji aphan pura Karlitang Chandra Sing Teron amen pen long-e somponlo. Bonsitame labangso asai hem along non anta kekim kerang kepatang ponpedet ajok akitap epak pakni anta thekpon longledetlo pusi lo charli ariso ejang atum pen Dengaon KAT News apherangke Robin Bey angno birta nangpachinidun. Dengaon ahavar along lo kecharli ariso ejang atum labangso lo puru pen kitap kecharli ponji aphan varsai longponpe pinlang. Anparta lo puru ahem along lo heihui kebi ponji kali, adunghet Phangcho hem asor soksang kebi ponver ajok nonke soksang apurusi pinchong pondetlo pusi rat atum pen birta nangpachini. Anchot ta kali paisong setame kaselamledet ajok lapen lamarjan kepaklang ahem ta adunghetsi kekim kerang pon ajok nonke ahem kevirdetji angring thetanlo. Lasi ongdung Dengaon arat atum pen prapjin pen lo puru ahem kekim kerang pon serakji aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tovar cholang rintilo. Kheroni apherangke asong lapen SGB charchim asong atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan havar along akesung kapapleng ponji aphan pinpur alo kapajir pon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM arideng kepajir pinpur alo along Assam Meghalaya ahoi alongle aphan kelang ardi kipi, Jirikindeng along Govt College binangji, kedam kevang atovar mesen nangji. Jirikindeng along 108 ambulance pado nangji, kejun alang mesen nangji. Lapen rihing ame avarsai pado serak nangji pusi pherangke lapen SGB aro atum kehang padopon. Pini Jirikindeng along BJP kehai amei padopon, labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sitame nangchetongdun. Lasi labangso nangkachetongdun along nelitum Kheroni Sangbadik Sanstha lapen ke Sorkari Gaonbura Charchi Moja Committee ahin pen chingvai chingsai si isi memorandum mate pinpur alo pajirdunlo. এইটো কেপাচিটি থাকে, তাৰ কাৰণে তেখেতে এষ্টিমেট বনাইছে বুলি কৈছে। এই বছৰৰ ভিতৰতে এইটো সম্পূৰ্ণ হ'ব। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিললৈকে সেইটো স্কিম আহি পালে আৰু টকাও আহি পালে, এই বছৰৰ ভিতৰতে সম্পূৰ্ণ হ'ব বুলি মই আপোনালোকৰ ওচৰত মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Non malomso apor aphan dihen apharman birta mington pon-ik sinang. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Stone, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Torendra Brahma aphan kipi amotor ingchen ariso pen kerak keraksi kapajir. Motor a-number AS09B 1821 henlo. Lapen number plate along ketokpon Govt of Assam PWD pu lason henlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan isi karju kangtung ke kopi apotsi asontin asai along ta langmesen lapen ardi dojot asai kepachunpon theklongledetlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ajat asai along ta ingthimlim pen sai kedengpon thekponlong pameme. Jongdammi Karbi Anglong angkang konat atovar pisi kemesen do. Kejun alang mesen ave, rong rup arlo kecharli adim mate school mesen ave. Rong arlo keso kachelangji aphan medical sub center lapen hospital kave pen chenglok kenangsot asai kepachunponpi adim dopik hangjanglang. Ninghang pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum ajat asai ta deng-un. Karbi Anglong Autonomous Council amotor ingchin ariso pen kerak kerak ke chetheraksi kemeji. Ingchin ariso pen raksetset anke Karbi Anglong Autonomous Council atum keduk loma puta arjumeme alam mandet asonlo pusi ongdung arat atum chethan rinti. SEBA pen kepadopon HSLC compartmental satlang angthek Paipai niphai 18 arni paklangpon tanglo. Laso compartmental asatlang along kadokave bang 75,431 abangphu bangphi atum tokdun. SEBA pen kepadopon HSLC compartmental satlang Paipai 18 arni pangtakpon tanglo. Bang 75,431 satlang kepidun angbong pen first division bang 793. Second division bang 16,112, lapen third division angbong pen bang 16,112 abangphu bangphi atum chepa-undun. Bang 41,864 abangphu bangphi atum ke puthot sangthukoklo pusi SEBA saikam pen pachetakpon. Karbi Anglong pen bang ko-an tong compartmental satlang ke-un lone pini penapsi pachetakponji puta Karbi Anglong Inspector of School mate SI pherangke aphan pachini. Birta abang ke la-an si kangtonpon-iklo, lang-ik bomtha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.